Guerrilla Kino. Tere õhtust, mudilased! Ma loen nüüd teile unejutu raamat Werner Bergengrueni raamatust Surm Tallinnas. Tallinnas ja teistes linnades on asi nõnda korraldatud, et õllepruulijad, lihunikud, kingsepad ja arstid hoolitsevad elavate eest, hauakaevajade vaimulikud surnute eest. Varjusurnute eest pole veel keegi hoolitsenud, välja arvatud doktor Barg. Doktor Barg on maetud Tallinna külje alla Kopli surnuaiale ning tema hauda märgistab madal murenenud sambatüügas, millele on raiutud 6 rida riimitud teksti. Inimeste mälul on pikemiga kui kivvi raiutud hauakirjal. Väga suurepärasele, suupärasele oletusele, nagu oleks doktor Barge ennast peetud korteksi kombel surnuks, räägib vastu jutustus sündmustest, nagu need on säilinud tallinlaste suusõnalistes pärimustes. Võibolla, et alles mõte omaenda paratamatult lähenevast lõpust ajendas doktor Barge viimasel eluaastail pöörama tähelepanu asfüksiale. Sest nii nimetab õpetatud mees nähtust, mida meie õpetamatud kutsume varjusurmaks. Guerrilla Kino. Revime linnalt eesriide.